Hai guys, salam saya dari Mitos Misteri Channel. Terima kasih kerana memberi sokongan. Semoga usaha guys semua diberkati segala hal setiap hari. Oke guys, kali ini saya akan kongsikan pengalaman ketika merantau di negara orang. Memang sukar dipercaya bahawa bukan saja di negara kita yang masih membangun dan kebanyakan mempercayai adat dan mitos atau misteri. Namun, di negara maju juga tidak terlepas dari perkara ini. Pertama kali saya merantau di negara tersebut, memang agak kagum keadaan di sana. Maklumlah, negara yang maju, moden dengan teknologi. Malah, boleh saya katakan negara ini penuh dengan cahaya lampu. Ini membuatkan siapa-siapa boleh melakukan aktiviti, jogging, berbasikal dan macam-macam lagi tanpa rasa takut ataupun risau di waktu malam. Singapura atau Singapura, negara yang maju walau kecil namun pesat maju dengan teknologinya. Siapa sangka Singapura yang begitu maju dengan teknologi juga tidak terlepas dari perkara-perkara mistik dan seram. Disebabkan saya biasa di kampung, kemana saja ditemani kegelapan malam, dan perasaan takut itu sering ada dalam fikiran, apalagi kalau lalu di kawasan tanah perkuburan, lagi menyeramkan. Namun di Singapura keadaannya berlainan. Di mana-mana cahaya lampu pasti ada, apalagi CCTV sentiasa aktif 24 jam berada di mana-mana. Ketika bekerja di Singapura, keadaan di sana agak aman, tidak perlu dirisaukan. Malah dalam fikiran saya tidak ada misteri-misteri yang berlaku kerana keadaan Singapura agak maju teknologinya dan moden. Company juga menyediakan kami quarters, rumah flat di tingkat 12. Dalam quarters kami ada 2 kamar ataupun bilik, tetapi kami sekawan memilih berkongsi bilik. Dalam kamar tersebut kami juga disediakan katil double decker atau katil bertingkat. Kedua kawan saya memilih tingkat bawah dan saya pula terpaksa di atas kerana di bawah sudah dipenuhi oleh kawan-kawan saya. Pada mulanya kami tinggal di quarters itu agak biasa-biasa saja, sehingga suatu hari keadaan aneh telah berlaku kepada saya. Apa yang anehnya, saya selalu berpindah ke bawah, sedangkan saya tidur di atas. Keadaan ini sering terjadi pada diri saya. Ini membuatkan saya tertanya-tanya dalam fikiran, apakah selama ini saya mengigau? Apa yang mengherankan, kawan-kawan saya juga yang tidur di bawah tidak menyadari saya boleh pindah ke bawah, tidur di lantai. Suatu malam, ketika saya terbangun di tengah malam, saya melihat jendela terbuka luas dan ada satu bayang-bayang di depan jendela melihat ke arah saya. Dengan pandangan saya yang agak mengantuk ketika itu, saya melihat seorang wanita berumur 20-an, berwajahkan seperti bangsa Melayu, memandang tajam ke arah saya dan tersenyum. Keesokan harinya, bila terbangun, saya berpikir, apakah itu semalam nyata ataupun mimpi? Kerana di saat saya melihat wanita itu, saya seakan-akan tertidur lebih nyenyak.
Jika apa yang saya lihat semalam itu nyata, bagaimanakah wanita itu boleh berdiri di sebelah jendela, sedangkan rumah ataupun kotas kami di tingkat 12. Beberapa lama saya bekerja di Singapura, baru saya tahu ada kawan-kawan sekerja warga Singapura menceritakan selalunya gangguan di Singapura berkaitan tingkap dan jamuran. Kerana makhluk halus suka jamuran yang lupa diangkat, tempat mereka bergayut atau duduk, apalagi tingkap jendela yang tidak tertutup, tempat mereka mengganggu orang yang terlena di dalam bilik ataupun di kamar. Saya masih ingat lagi ketika berapa lama saya bekerja di company tersebut, dan satu hari saya dipanggil ke office oleh bos besar. Bos besar meminta saya menjaga barang-barang keperluan di warehouse yang baru mereka beli. Mau tidak mau terpaksa lah saya pergi menjaga, karena warehouse ini mereka ingin sesuai dan barang-barang kontraktor juga ada di dalam. Mungkin mereka takut ada orang yang mencuri atau mengganggu, karena tempat ini agak jauh dari jalan utama dan agak sunyi tempatnya. Keadaan warehouse baru ini yang dibeli oleh company kami agak terbiar dan banyak keadaan rusak di dalam, dan saya terpaksa tidur seorang diri di tengah-tengah tempat penyambut tetamu ketika itu. Di tempat ini juga saya diganggu ketika tidur dan bermacam-macam bunyi yang saya dengar. Malahan saya dihempit sehingga sesak napas. 5 hari saya ditugaskan menjaga tempat itu, walaupun bukan itu kerja saya, namun karena kita mencari makan di negara orang, saya terpaksa lakukan dengan sekuat tenaga dan keberanian saya. Sebenarnya saya bukan orang berani, namun terpaksa disebabkan bos telah amanahkan saya untuk menjagakan tempat itu, walaupun kerja itu bukanlah kerja saya. Apabila warehouse tersebut telah diubah sesuai dan siap disempurnakan oleh kontraktor, company berpindah ke warehouse tersebut. Di sana saya telah menceritakan pada kawan-kawan warga Singapura. Mereka menceritakan sebelum tempat ini didirikan warehouse dan juga perkilangan, sebenarnya tempat ini adalah tempat kubur tentera Jepun yang mati berperang di Perang Dunia Kedua di Singapura. Oke guys, hanya itu saya kongsikan seketika ini. Semoga terhibur, dan jangan lupa ya guys, subscribe, like, komen, dan share. Semoga guys semua terhibur, dan terima kasih guys. Bye bye.